نحمده, nou fer so eloz, ونستعينه, nou demann Allah mem ed, ونؤمن به, nou amenn iman dan Allah, ونتوكل عليه, e nou plas nou konfians dan Allah mem. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا, avek Allah Taala nou sers proteksion kont lemal ki nou nefs kapav insit nou pou fer, ومن سيئات أعمالنا, e koumsamem demann Allah Taala proteksion kont lemal ki nou kapav komet atraver nou bann aksion. من يهده الله فلا مضل له, selwi ki Allah Taala finn gid li, pena nanye, pena personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. E selwi ki Allah finn les li al egare, pena okenn gid, okenn protekter, pena nanye e personn ki pou kapav retourn li dan ledrwa semin. فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Se ainsi ki mo temwagne ki pena personn ki merit pou nou fer so ibadat, pou nou ador li, pou nou priye li, exsepte Allah, li sel, li inik, li napa okenn asosie dan okenn form. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki leprofet Muhammad صلى الله عليه وسلم, Allah so serviter, Allah so mesaze. الذي أرسله الله بالهدى, selwi ki Allah Taala finn anvway li avek lagidans, ودين الحق, avek din de laverite, الإسلام, ليظهره على الدين كله, pou ki sa din la li prevalwar lor tou bann lezot. فأشهد أن محمدا قد بلغ الرسالة. Se ainsi mo temwagne ki leprofet صلى الله عليه وسلم, sertennman, li finn transmet lemesaz, وأدى الأمانة, li finn desarz laresponsabilite ki Allah ti konfie li antan de dernie profet, ونصح الأمة, e li finn konsey sa oumat la de bann meyer konsey. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, tou lwanz, tou grander, tou remersiman pou Allah سبحانه وتعالى, selwi ki par so faver, par so volonte, par so lanvi, so mashiyat, nou ankor bann vivan e nou pe gagn ankor enn Jouma dan nou lavi. Selwi ki, par so faver, nou dan enn parmi sa kat mwa sakre la, Dhul-Qaada. E inshallah, semenn prosenn, nou pou rant dan 10 meyer zour, 10 premie zour Dhul-Hijja, 10 meyer zour, 10 meyer lanwit, se 10 dernie lanwit de Ramadan. Par kont, 10 meyer zour, se 10 premie Dhul-Hijja. Faver Allah lor nou. Ki Allah Taala fer nou profit avek bann faver la dan so lobeisans. E ki Allah سبحانه وتعالى, kan li pou pran nou, li pran nou dan enn moman kot li satisfe avek nou. Ki Allah سبحانه وتعالى, kan li pran nou, li pran nou dan enn moman kot nou iman bien for. Ser frer, nou pe viv dan enn lepok, aktielman, preske tou le semenn, samem nou tande, e ki pe monte ankor la. Presiz enn de bout, lavi pe vinn difisil, lavi pe vinn ser. Alor, antan de mizilman, kouma nou pran sa, nou? Premierman, bann gran tata ki la, kan nou dir lavi difisil, ki nou rod dir lavi difisil? Azordi, nou dan enn lepok kot tou kiksoz fer par pez enn bouton, pez enn take. Pez enn take, gaz inn alime. Pez enn take, ou gagn delo so dan lakaz. Pez enn take, lalimier alime. Pez enn take, masinn ann linz pe lave. Par kont, kan nou get enn tigit, enn 30 an, 40 an de sela, bann gran dimoun pou trouve dir koumsa, avan resi alim sa foye la pou kwi manze. Bizin pran sa linz, sa seo linz la. Madam la, li kapav pran fami, li kapav ansint. Li met sa lor so latet, li marse, li ale, al lav sa laba. Letan nou get enn kou, be sa pa ti lavi difisil sa? Lerla nou al arive konpran, ser frer, se enn realite dounia sa. Dan dounia, enn mizilman, li pa pou gagn lavi fasil, li. Si lavi fasil lor dounia, koumsa tou kiksoz ti pou vinn dan nou swa, be ki ti pou apel jannat la? Sa premie kiksoz tre inportan. Enn mizilman dan ninport ki sitiasion li fer fas, li bizin kone, pou enn tigit letan sa, konbien tan mo pou viv ankor? Tanporer sa. Fale Allah les sa ariv mwa. Fale Allah les sa monte. E kouma nou kone, kan Allah donn, avoy enn maladi, ansam li avoy so gerizon. Kan Allah fer enn kiksoz monte, be, samem ki apel mo Rab, limem ki pou donn mwa mwayin pou afront pou viv. E non pli, ser frer, antan ki enn mizilman, non pli, kouma dir, sa vinn enn exkiz pou nou. Ayo, to kone, de lane konfinnman, pa'nn tro travay, travay pa'nn tro marse, frontier ti ferme, et cetera. Sa pa gagn drwa vinn enn exkiz, mo kapav koumans, kouma dir, rant dan bann kiksoz haram pou mo resi ranpli enn tigit pos. Sa pa gagn drwa vinn enn exkiz, zame. Enn mizilman, li pa gagn drwa, par exanp, li enn sofer taxi, li pa kapav dir koumsa, to kone, boukou pa tro gagn kours mem, tou kours ki gagne, li nek pase. Mem li kone plas kot li ale la, pe al fer shirk, pe al fer move travay, pe al fer move larout, pe al pran move kiksoz, me li gagn enn gro biye. Me li pa ti, li fer li. Enn mizilman, ser frer, enn lexanp kiksoz ki nou remarke, ena bann inprimri la. Ase vinn enn tipe lamod, bann bariki, bakri, fer enn ti gato, fer enn ti box, e Eid Mubarak ladan, answit al distribie bann fami. Letan ou ale, ou get laba, e, enn mizilman twa, be ena bann bwat, bann box, ena printing enn idol lor la, to vann sa la. Ena printing idol lor la, e to dir, "Atann, ebe sa ki fer kot twa?" Non, be pou Divali vann bien. Ser frer, tre inportan, nou bizin gete ki bann mwayin nou pe servi. Akoz, ou le ou pa le, li enn kiksoz normal dan natir imin. E tanto, ena manze pou tanto dan lakaz la, demin ki pou manze? Kouma nou pou gagn nouri? Alor, antan ki enn mizilman, ser frer, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone dan enn hadith kolektione par Imam At-Tirmidhi, "لا يؤمن عبد حتى يؤمن بالقدر خيره وشره." Li napa ena iman, enn serviter, osi lontan ki li pa krwar dan so destin, seki bon ek seki move. "حتى يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه." Osi lontan ki li pa kone ki seki finn ariv mwa la, pa ti kapav, kouma dir dan kreol, pa ti kapav bare, pa ti kapav anpese. Ou pa kapav dir, "E, mo pe ale la, mo trouv de pasaze lot kote. Mo ramas pou fer enn letour vit, mo kapav vinn ramas sa de pasaze, kan mo vini, bann la inn ale." Savedir pa ti ekrir dan mo destin la. "وأن ما أخطأه لم يكن ليصيبه." Seki finn esap li, zame li ti kapav gagne. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone dan enn hadith ankor, si tou dimoun zwenn lafors ansam pou amenn nou enn dibien, pou fer nou enn dibien, zame zot pa pou kapav, exsepte ki Allah les sa arive. Exsepte ki Allah inn dekret sa pou nou. E si tou dimoun zwenn ansam pou aport nou enn ditor, pou fer nou enn lemal, zame zot napa pou kapav fer li, exsepte ki Allah les sa arive, exsepte ki Allah inn dekret sa pou nou. Letan nou fer fas dan bann sitiasion parey, ser frer, nou reviz nou iman dan nou destin. To kone, antan ki enn krwayan, enn imandar, letan mo ti ankor dan vant mo mama, nesans mo pa ti ankor pran, enn gout dile pa ti ankor met dan labous, anz ti vini, ti ekrir kat kiksoz. Parmi sa kat kiksoz la, ti fini ekrir tou mo manze ki mo pou manze lor dunia. Ziska so dernie grin diri oubien so dernie gout serom, inn fini ekrir. Antan ki enn mizilman, toule lanwit Laylatul Qadr, toule lane, kan ariv lanwit Laylatul Qadr, enn an so provizion inn fini marke la. Antan ki enn mizilman, zis mo sorti, mo ale, mo fer zefor, bann mwayin ki halal. Answit, Allah pa pou negliz mwa. Kone, ser frer, enn fey pa tonbe depi lor enn pie, exsepte par permision Allah. Enn mous pa bouze, exsepte par permision Allah. Eski nou panse, koumadir, nou pou ariv nou mem sitiasion, Allah pou les nou tonbe? Zame. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadith kolektione par Imam Muslim, "عجبا لأمر المؤمن." Li drol, li etonan, etranz, sitiasion de enn krwayan ki ena iman. "إن أمره كله خير." Tou kitsoz ki ariv enn imandar, li bon mem. "وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن." E sa sitiasion la, enn lot apar enn imandar, li pa pou resanti sa, tou seki arive bon mem. "إن أصابته سراء", letan ariv li enn bon kitsoz, "شكر فكان خيرا له." Kan ariv li enn bon kitsoz, li gagn enn zanfan, li gagn enn demann, li aksepte, li pe al marye, li gagn promosion dan travay, li resi aste enn loto. Tou bon kitsoz ki ariv li, ki li fer? Li remersie Allah. O Allah, san twa, pa ti pou kapav sa. Met barakat ladan, ya Rab. Letan li remersie Allah, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Allah Taala ki li dir, "Letan zot remersie mwa, mo ogmant mo faver lor zot." Me letan nou get seki dinn inn ansegn nou avek seki nou pratike, ser frer, nou pratik lekontrer. Kan nou gagne, ki nou fer nou? Nou fer konplint lor seki nou gagne. Kayi, sem tou. Li gagn resi aste enn loto la, pa ti ena loto dan so lakour. Par lord Allah, li resi aprann kondir. Li resi aste enn loto. Letan li get so loto, ayo, 98 sa. E de fwa par lane mo bizin al fitnes. Pa ti ena, li gagne, la si li plengne. Hadith ki dir, li ti bizin remersie, lerla Allah ti pou ogmant faver la lor li. Dan li pe, e toultan li konpar so sitiasion avek bann ki pli dan bien ki li. Kot li ti bizin konpar li avek enn ki pli dan difikilte ki li. Mo resi aste enn loto, mem li 98, e tou lezot la la, ay, li ankor debout lor bis, li atann sa bis la, li rat sa bis la, apre demi tan lot pase la. Pa remersie Allah lor seki li gagne. Li res plengne. Ariv bann sitiasion, souvan defwa pe arive dan bann sipermarse, li ale, li resi gagn 2 lit delwil. Remersie Allah, li gagn 2 lit delwil, enn semenn pa pou roule, de semenn pa pou roule. Non, ala li koumans fer vilin. Enn to pe kasiet, to pe touye, to done. Enn, dan li sipoze remersie lor seki li gagne, li fer konplint, li gagne si, la si problem. Hadith Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li kontigne, li dir, "وإن أصابته ضراء." Letan ariv enn imandar enn sitiasion difisil, enn musibat, enn problem, enn difikilte, صبر, li pran pasians, فكان خيرا له, sa li bon pou sa dimoun la. Kifer? إن الله مع الصابرين. Allah Taala li ansam avek bann ki pran pasians. Letan li pran pasians dan bann sitiasion difisil, kone, ser frer, pasians, enn dimoun bizin pran li dan koumansman enn sitiasion. Li pa fini dir tou seki vinn dan so labous, tou seki dan so latet, li fini fer tou, apre dernie ler, lerla li dir koumsa, "We, be bizin pran pasians, ki pou fer?" Al enmi mor sa, non. Non, pasians li pran dan koumansman so musibat, koumansman so problem. Letan li pran pasians, kelkepar so grad pe ogmante opre d'Allah. Parey kouma bann profet, konbien difikilte zot inn pase, me selman zot inn montre nou lapasians. E Allah Taala zame pa pou les enn selwi ki pran pasians akoz li, Allah Taala pa pou les li tonbe. Parmi bann fason pou nou gagn nou rizk avek fasilite, ser frer, se bizin res lwin avek bann kiksoz haram. Allah subhanahu wa ta'ala atir nou latansion dan sapit 65, ayat nimero 2, 3. ومن يتق الله, selwi ki ena taqwa pou Allah. Souvan defwa nou donn explikasion taqwa parski dan lemwa Ramadan. Bien bref, enn parmi bann definision taqwa, enn dimoun li met enn proteksion ant li avek Allah Taala so koler, Allah Taala so pinision. Met enn baryer ant nou avek Allah so pinision, so koler, se taqwa. Kouma met sa baryer la? Par fer tou seki Allah inn ordonn mwa e res lwin avek tou seki Allah inn anpes mwa. Res lwin avek bann kiksoz haram. Selwi ki ena taqwa Allah, alor, yaj'al lahu makhraja, Allah Taala donn li enn semin sorti dan tou so bann difikilte, dan tou so bann problem. Nou, nou kapav trouv enn gran problem. Nou Rab li boukou pli gran ki nou problem. Rapel sa bien toultan. Letan Mousa alayhi salam ariv devan lamer, alor li ena Faraon avek larme pe vini. Letan ariv pa trouv solision, aster Rab so led vini. Aster Allah Taala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Bann ki ena taqwa Allah, Allah pou ouver so semin ziska dernie ler. Ibrahim alayhi salam, pe trap li, pe baskil li, pe amenn li dan dife. Dayer, bann zour la, souvandfwa nou pou tann listwar de Ibrahim alayhi salam. Pe met li dan dife, pa pe kapav trap li, pa pe kapav de dimoun elektrisie avoy li koumsa, non. Dife la tro intans. Trap li, baskil li. Led Allah kan vini, dan dife la, dernie ler. Touzour Ibrahim alayhi salam, sa laz ki li'nn arive la, 80 an, li finn ena enn zanfan, aster Allah teste li pou al egorz sa zanfan la. Led Allah kan vini. Kan li koumans panse, li pe sorti lakaz, li pe ale, Allah dir li, non, mo ti teste twa, korek, non, pa led Allah vini. Met li anba, met kouto lor lagorz la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dan lakav avek Abu Bakr radiyallahu anhu. Letan pe get enn kou, sa bann Quraysh la fini vini, e Makka inn fini dir, amenn li vivan oubien mor, 100 samo zot pou gagn li. Letan sa bann Quraysh la fini koste kot sa lakav, Abu Bakr dir avek Leprofet, bann la nou kontan zot touy nou, ya Rasulallah. Bann la vini. Led Allah desann. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. San dout, enn imandar, Allah Taala so led pou vini. Wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. E Allah Taala, li nouri sa dimoun la ziska bann sours ki sa dimoun la, li mem li gagn pa konpran. Li mem li pa kone. Konbien fwa letan nou get enn kou, li asize dan magazin enn zourne, li pa'nn fer batem. To lekor, dernie 15 minit avan ferme, e li pe ferm boner mem la, akoz magrib, magrib boner. Li pe ferm boner mem, li al gagn enn klian dernie 15 minit, li ramas enn zourne la net. Sa ki ena avoy sa klian la, Allah. Kifer li ena avoy klian la? Mo pe ferme, mo pe al fer namaz magrib. Mo pa kouyonn dimoun. Mo enn dimoun onet, mwa. Allah so led pou vini, Allah avoy nouritir. Lexanp extra boukou, ser frer, lexanp extra boukou. Konbien fwa ena dimoun, li pa'nn resi prepar manze. Tanto, take away rantre. Non, ti fer enn ti manze, ti distribie zordi. Allah Taala avoy nouritir depi bann sours kot noumem nou napa atann. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. Ser frer, enn mizilman so mindset, so lespri, so leta lespri, so fason ki li panse, toultan li bizin pozitif. Ou kone, ser frer, konbien lavi vinn difisil. Get par exanp, get par exanp, bann dimoun ki pe al fer Hajj sa lane la. Ki Allah Taala fer zot fer enn bon Hajj, e Allah Taala fer zot profit o maximum e aksepte zot Hajj. Letan ou tann pri Hajj vini, be bay la ti prepar zis 125 000, li'nn garde li. Li'nn gard 250 000 pou li ek so madam ale ansam, 2 an de sela. Letan Hajj vini, sa ena 250 000. Eski li pa ale? Li ale. La, letan ou gagn enn bout, enn, bon, sipoze pe fixe pri bef, pe fixe pri laviann, ki ou mizilman la, ki sa mem sa mindset pozitif. E li pou fer so kourbani, li fer so niyet, li, Allah pou ouver semin la. Petet ki sa lane la pou ena pli boukou kourbani la, kan dir ena enn peniri dan bef. Sa mindset enn mizilman. Allah Taala avoy so rizk. E kan nou trouve ena bann difikilte, ena bann baryer, nou lapey pa pe sifi, ena bann problem ar nou, ar nou ena bann problem. Enn parmi bann problem ankor, ser frer, ki anpes nou gagn nou rizk avek fasilite, se bann pese. E nou kontign plonz dan pese, e nou napa fer istigfar, nou napa demann Allah pardon. Enn fwa, enn personn vinn avek enn de bann gran imam, de bann tabi'in, Imam Al-Hasan Al-Basri. Li dir li, fer enn konplint: "O Imam, ena lasesres, lapli pa pe tonbe, nou pe gagn difikilte, pe mank delo." Imam la dir li, fer boukou istigfar. Enn deziem personn vini fer konplint: "O Imam, ena lapovrete, ena lapovrete." Imam la dir li, fer boukou istigfar. Enn trwaziem vini: "O Imam, mo zardin pe sek, karo inn sek." Imam dir li, touzour fer boukou istigfar. Enn katriem vini: "O Imam, mo ti anvi ena zanfan, mo pe anvi vinn papa, mo madam pena zanfan." Imam la dir, fer boukou istigfar. Answit, imam resit ayat Koran ki trouv dan soura Nouh: "فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا." Fer boukou istigfar. Sertennman, Allah Taala li enn gran pardoner. Letan nou fer istigfar, get ki Allah Taala li fer: "يرسل السماء عليكم مدرارا." Allah Taala li avoy lapli an abondans. "ويمددكم بأموال." E Allah Taala, kan fer istigfar, Allah Taala donn nou ogmantasion dan nou rises. "وبنين." E li donn nou ogmantasion dan nou bann zanfan. "ويجعل لكم جنات." E Allah Taala li donn nou bann zardin. "ويجعل لكم أنهارا." E Allah Taala li donn nou bann larivier. Laba nou la, pena problem delo, kouma ariv novam, desam, nou koumans gagn problem delo. Fer istigfar. Ou pou gagn sok. E, me bann la zot tou fer problem. Kouma pou nou la, semenn la pa gagn problem la. Parmi bann fason pou nou gagn nou rizk avek fasilite, ser frer, se konfians an Allah comme il se faut. Le Prophète صلى الله عليه وسلم fer nou kone dan enn hadith kolektione par Imam At-Tirmidhi: "لو أنكم كنتم توكلون على الله حق التوكل." Si vreman nou ti ena iman lor Allah, nou ti ena tawakkul, konfians lor Allah, vreman kouma bizin, "لرزقتم كما يرزق الطير." Allah Taala ti pou nouri nou parey kouma li nouri enn zwazo. "تغدو خماصا وتروح بطانا." Enn zwazo, li sorti depi so ni, li ale gramatin vant vid, me kan li retourne, tanto li retourn vant plin. Parmi bann fason pou nou gagn nou rizk avek fasilite, ser frer, se nou bizin liber nou pou fer Allah so ibadat. Nou dan enn lepok tou dimoun bloke. Kisannla gagn letan zordi? Kisannla gagn letan zordi? Enn gran dimoun, li retrete, li pansione, li dan lakaz, li dir ou li pa gagn letan. Enn ti zanfan, li dir ou li pa gagn letan. Enn madam lakaz, enn zourne, letan ou vini, ou dir, "E, ou kone pa resi gagn letan zordi." Bizin tir letan pou al dan ladorasion Allah. Get ki le Prophète صلى الله عليه وسلم dir dan enn hadith kolektione par Imam At-Tirmidhi: "إن الله تعالى يقول", Allah mem pe dir, hadith qudsi: "يا ابن آدم", o zanfan Adam, "تفرغ لعبادتي", liber twa, liber twa, vinn fer mo ibadat. Tir enn letan vinn fer mo ibadat, Allah pe dir: "أملأ صدرك غنى وأسد فقرك، وإلا تفعل ملأت يديك شغلا ولم أسد فقرك." Allah subhanahu wa ta'ala dir, kan to liber twa, to liber twa pou vinn fer mo ibadat, Allah li dir, mo pou ranpli to lestoma avek rises e mo pou konble to bann povrete. Si to pa fer sa, to pa tir enn letan pou vinn dan ibadat Allah, to pa trouv letan pou ador Allah, Allah dir, mo ranpli to de lame avek lokipasion. Allah mem fer dimoun la vinn dimoun bloke, pa gagn letan ditou. E Allah li kontigne, li dir, e mo pa pou konble to povrete. Parmi bann fason pou nou gagn nou rizk avek fasilite, ser frer, nou bizin fer axirat, lavi apre lamor, vinn nou pli gran traka, nou pli gran sousi. Le Prophète صلى الله عليه وسلم dir dan enn hadith kolektione par Imam Ibn Majah: "من كانت الدنيا همه", selwi ki sa dunya la, samem so sousi, samem so traka, li gagn traka dunya, li gagn traka tou ki so pe ogmante. "فرق الله عليه أمره وجعل فقره بين عينيه، ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له. Li gagn traka dounia. Li pa gagn traka kan li pe al, ou gagn enn masjid, parla ou gagn enn namaz la. Pa gagn traka, li gagn traka pou li pe travay, pou li kas pe rantre. Ki Allah, epi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah eparpiy so bann zafer. Li ale, gard deryer enn, kouma to fini enn, to al dan de, kouma to fini de, to al dan trwa, to al dan kat, to ale enn koumsa. E li pou trouv li, si li pa pe ale, li pou trouv li kouma dir pe vinn pov. Allah met so povrete devan so de lizie. E sa dimoun la galoupe komie li pou galoupe, li napa pou gagn, exsepte seki Allah fini marke, komie marke pou li, samem tou li pou gagne. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li kontigne, li dir, ومن كانت الآخرة نيته, selwi ki axirat, so traka se so axirat, li viv dan dounia, an dot mo, kouma enn vwayazer. So traka so axirat, so namaz pas avan tou. So din pas avan tou. Sa se so traka. جعل الله له أمره وجعل غناه في قلبه. جمع الله له أمره. Allah Taala rasanble tou so bann kiksoz. E Allah Taala, li met so rises dan so leker. Seki li gagne, li satisfe, alhamdulillah. وأتته الدنيا وهي راغمة. E dounia la, kouma nou dir dan kreol, dounia la vinn anver li a kontreker. Get enn dimoun ki li konsakre so letan dan din, li pa pou mor san manze. Dan lepok Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann sahaba ki ti res zis asiz dan masjid, e zot si zot pa ti mor san manze. Parmi ladan ti ena Abu Huraira radiyallahu anhu, Ashab Sufa. Nou pa pou kapav vinn sa kalite la, me selman nou din bizin pas avan nou dounia. Fale pa enn dimoun, li bril so din, li bril so axirat, li bril so madrasa kan li ankor tipti, li bril tou, li bril so namaz an jamaat, akoz so dounia. Non. Din pas avan dounia. Lerla Allah Taala pou met satisfaksion, Allah Taala pou donn nou, nou bann rizk avek fasilite. Parmi bann fason pou nou gagn nou rizk avek fasilite, ser frer, se nou bizin gard bon relasion avek nou prosin, avek nou fami. E la, enn gran mwayin pe vini atraver koup ani. Boukou bann fami, zot pran par dan enn sel bef. Alor, parfwa arive, dounia, nou gagn bann ti diskision, bann ti problem. Se bann moman kot nou kapav reyinir nou. Letan nou kit, nou gagn problem, nou gagn lager, nou kit, nou lager avek nou bann fami, alor nou rizk pa vinn avek fasilite. E ankor, parmi bann fason nou gagn nou rizk avek fasilite, se nou bizin depans dan semin Allah. Selwi ki depans dan semin Allah, Allah ranplas dan so pos seki pli meyer. E pou termine, ser frer, dwa samem pli gran zouti ki nou ena. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. O Allah, donn nou seki bon dan dounia. Nou, nou pa kone ki lakel ki bon. Twa ki kone, ya Rab, ki bon. Twa ki donn nou seki to trouv bon, seki meyer pou nou dan nou dounia. وفي الآخرة حسنة. E donn nou koumsa mem seki bon dan nou axirat. وقنا عذاب النار. E protez nou kont dife lanfer. اللهم إني أسألك علما نافعا. O Allah, mo pe demann twa enn konesans ki profitab. ورزقا طيبا. O Allah, mo pe demann twa bon nouritir. وعملا متقبلا. O Allah, mo pe demann twa bann aksion pou mo fer, bann aksion ki pou profitab, ki to pou kontan avek sa. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou profit avek seki nou finn tande. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou travay e nou akerir rises kantite ki nou pou kapav reponn lezour Qiyama. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, tigit ki nou res pou nou viv, nou viv dan so lobeisans. E kan li pran nou, li pran nou dan enn moman kot li satisfe, li pardonn nou, nou iman bien for, e kan li relev nou, li relev nou dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avek bann ki li satisfe avek zot, parmi bann sahaba, parmi bann tabi'in, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan li reyni nou isi, li reyni nou ansam avek nou fami dan Jannatul Firdaus, avek ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.